Pour cette vidéo, je dois montrer comment faire l'ajout d'une bannière et d'un texte addition. Donc, pour ajouter une bannière, on doit cliquer sur notre nom, votre nom, ainsi ensuite cliquer sur bannière. Voilà, pour ensuite cliquer sur create une bannière. Donc j'ai déjà créé ma bannière. Donc voilà, une fois cliquer sur create, vous mettez votre titre, texte et l'URL de la bannière de site et l'image URL de la bannière et cliquez sur enregistre. Bon, pour faire, revenons à la page. Pour publier votre bannière, c'est-à-dire soit clic PPC clic sur 25. Donc pour un achat de PPC, 5 $, une rebatte coûte 5 $ pour les différentes sortes de bannières. Donc pour l'ajout d'un texte addition, on clique sur texte add et on doit cliquer sur create a new. Donc par exemple ici, on doit ajouter le titre et le texte et l'URL et on doit cliquer sur registre. Donc pour le PPC texte addition coûte, une rebatte coûte 5 $ et on doit faire un achat de la rebatte et voilà pour les applications des suites de pages.